başlıyoruz toplantıya. 네. 자, 여러분, 반갑습니다. 3월 31일, 3월의 마지막 날, 우리, 글로벌 줌 미팅을 시작하도록 하겠습니다. 어, Merhaba. Ah, 네, 얘기해 주세요. merhabalar. Tekrardan memnun oldum hepinizle görüştüğüme. Bugün artık Mart ayının son günü. Ayı da burada bu toplantıyla beraber sonlandırıyoruz. 네, 오늘도 제품 강의와 사업 설명으로 진행을 하겠습니다. 먼저 첫 번째 순서로 우리 이현아 다이아몬드 마스터님의 제품 강의 들어보겠습니다. 이현아 Bugün ilk 다이아몬드 마스터님 나와주세요. bugün ilk başta ürün tanıtımıyla başlayacağız. Iona Sales Master ile beraber ürün eğitimine bakacağız beraber. 이현아 팀장님 얘기해 주세요. 소리가 안 들려. 소리 안 들려요. 소리가 안 들려. 목소리 들려요? 아, 이제 들려요. 네. 아, 말아봐. 봐봐. 안녕하세요. 오늘 제품 강의를 진행할 다이아몬드 마스터 이하나입니다. Merhaba, ben Diamond Master'dan Iona. Bugün size ürünleri tanıtacağım ve eğitimini vereceğim. 네, 오늘 제가 준비한 제품은 애터미 화장품 중에서 피부 트러블, 그리고 피부 진정 작용에 도움이 되는 애터미 더마 리얼 시카 세트입니다. Bugün size bu ürün setini tanıtacağım. Bu Atomy Derma Sika seti daha çok ciltteki bu trouble sorunları ve aynı şekilde cildi sakinleştirmeye yarayan ürünler. 더마 리얼 시카는 젤 클렌저를 제외한 토너, 앰플, 크림 총 3종 세트로 구성되어 있고 젤 클렌저는 별도로 구매를 하셔야 합니다. Normalde bu set 3 tane üründen oluşuyor. Toner, daha sonra bu serum ve kremden oluşuyor. Bu gel temizleyici dahil değil ama onu da beraber ekleyip kullanabilirsiniz. 네, 더마 리얼 시카는 전 제품이 약산성 화장품에 해당이 되고 독일 더마 테스트사의 엑셀런트 등급으로 안전성과 효과를 인증받았습니다. Bu ilk ürün olan bu toner Almanya'daki derma testinden en başarılı ürün olarak testten geçen bir ürün. 네, 약하고 여린 피부와 민감성 피부에도 효과적이라서 저희 아이들이 9살과 11살인데 저와 함께 같이 사용을 하고 있습니다. Genellikle bu hassas ve böyle sıkıntılı olan ciltlere çok iyi geliyor ve bununla beraber tüm cilt tiplerinde de kullanılabiliyor. Benim zaten 9 ve 11 yaşındaki çocuklarım da kullanılıyor. Çok iyi geliyor. 네, 더마 리아 시카에는 네 가지의 주요 성분이 있습니다. Ve içerisinde 4 tane önemli besin içeriği var. 네, 자세한 성분은 애터미 홈페이지에서 직접 한번들 확인해 보시고요. E, Bütün bu besinlerin içeriğini merak ediyorsanız zaten Atomi'nin kendi web sitesinin içerisinde de orada yazıyor her şey. Oradan bakabilirsiniz. 네, 오늘은 가장 대표적인 병풀 유효 성분에 대해서 함께 알아보겠습니다. Şimdi bu en önemli olan derin tuz olan maddesine beraber bakacağız. 일명 타이거 허브라고도 불리는 병풀은 인도에서 상처 입은 호랑이가 병풀이 많이 나는 곳에서 뒹굴며 치료하는 것을 보고 호랑이 풀이라고 불리는 풀입니다. Şimdi bu kaplan çiçeği, kaplan bitkisi olarak da söyleniyormuş. Çünkü bu alınan özün böyle iyileştirici ve yenileyici bir özelliğe sahip olmasından geliyor. 염증 조절과 사포닌 성분이 콜라겐 합성을 증가시켜서 상처 회복과 피부 재생에 do움을 준다고 합니다. İçerisinde de kolajen içerikleri de çok fazla olduğu için özellikle bu yaraları iyileştirmeye ve yine aynı şekilde cildi yenilemeye iyi geliyor. 이것에 구종의 유기농 생허브로만 만들어진 카밍 워터까지 해서 피부 진정과 수분 공급에 효과적인 제품이 더마 리얼 시카라고 할 수 있습니다.
Ve içerisinde bu santanelle sakinleştirip kompleks bazı ile beraber sudan farklı olarak gerçek rahatlatıcı su içerisine sahip böyle bir içeriğe sahip. 네, 그럼 제품별로 하나씩 알아보도록 하겠습니다. Şimdi tek tek ürünlere bakıyoruz. 먼저 토너는 물처럼 흐르는 토너가 아니라 고농축 허브수로 피부를 촉촉하게 가꾸어 줍니다. Ya bu toner biraz daha böyle hani su gibi akan bir yapıya sahip değil. Böyle biraz daha krem gibi cilde oturan böyle öyle bir özelliğe sahip bir içerik. 시카 토너는 얼굴에 바로 바르기보다는 화장솜에 묻혀서 피부 결대로 부드럽게 닦아내면서 발라주셔야 됩니다. Ya bu toneri direkt elinize uygulayıp yüzünüze sürmektense bu makyaj pamuklarına döküp böyle yavaş yavaş yumuşak bir şekilde cildinize sürmeniz daha iyi olabilir. 잔여물과 노폐물을 닦아내고 즉각적인 피부 수분 공급에 도움을 줍니다. Bu şekilde yüzünüze pamukla beraber uygularsanız cildinize nem etkisini sağlayacak. 두 번째는 시카 에너지를 고스란히 전달하는 피부 진정 영양 앰플 더마 리얼 시카 앰플입니다. Bu da hassas ciltlere de çok iyi gelen ve cilde enerjiyi sağlayan çok rahatlatıcı bir besin ampulü olarak geçiyor. 앰플 안에 영양 방울방울이 민감한 부위를 덮어주면서 피부가 스스로 회복할 수 있도록 도와주고 자극받은 피부를 치유해 줍니다. İçerisindeki olan bu damlacıklar ise ciltteki bulunan bu hasarlı yerleri bularak orayı iyileştiren bir özelliğe sahip. 사용하실 때는 얼굴 전체에 부드럽게 펴바르고 두드리거나 문지르지 마시고 그대로 덮어둡니다. Bunu sürdükten sonra sadece yüzünüze uygulayın mı dursa hani böyle yüzünüze vurarak ya da daha böyle başka bir şeyler yaparak hiçbir şey yapmayın. Sadece yüzünüze sürün ve bırakın o halde. 시카 앰플의 고농축 영양으로 덮어서 진정을 시킨다고 생각을 하시고 그대로 두시면 됩니다. Yani sakinleştirici bir özelliğe sahip olduğu için yüzünüze sürdüğünüz gibi o şekilde bırakıp yüzünüzün o halde beklemesini sağlıyorsunuz. 피부가 푸석하고 건조하거나 자극이 심한 날에는 두세 번씩 레이어링 해주는 것이 좋습니다. Böyle cildinizin iyi olmadığı günlerde veya böyle hassas olduğu günlerde ise günde 2-3 kez uygulamanız da yeterli olabilir. 세 번째는 더마리얼 시카 크림입니다. Üçüncüsü de bu derma rahatlatıcı doğal krem. 네, 반투명의 연고 제형으로 피부를 부드럽게 감싸주면서 피부 장벽을 튼튼하게 개선해 줍니다. Bu da aynı şekilde cilde nem sağlayarak cilt bariyerini güçlü tutmaya çalışan bir ürün. 네, 재생 능력이 탁월한 크림으로 피부과 병원 화장품만 사용하시는 분들도 이 크림을 많이 구매하고 있습니다. Yine aynı şekilde bu ürünün de cilt yenileme özelliğine sahip olduğu için klinik açıdan da kullanılabiliyor. 제 파트너 중에 아이가 화상 치료를 받았었는데 그 화상 치료 후에도 계속 발라줘야 하는 재생연고 가격이 워낙 비싸서 그 가격이 부담되는 부분을 이 시카 크림과 함께 바르면서 부담이 줄었다고 합니다. Benim tanıdığım kişilerden birinin çocuğunun yüzü yanmıştı maalesef. O yanıktan sonra bu yanık kremleri, yanıktan sonraki o yenileyici kremlerin fiyatı çok pahalı olduğu için onun yerine bu kremi alıp denemiş ve gerçekten de o yanığı yenileme aşamasında çok etkili olduğunu gördük. 그리고 시카 크림은 수면팩으로 활용하기도 좋습니다. Ve aynı şekilde gece yatmadan önce uyku maskesi şeklinde de kullanabilirsiniz. 두껍게 팩처럼 올리고 씻어내지 않고 그대로 숙면을 취해주면 다음날 부드러운 피부를 만날 수 있습니다. Böyle gece yatmadan önce biraz daha böyle cilt maskesi gibi böyle yoğun bir şekilde cildinize uygulayıp yatarsanız sabah böyle çok parlak ve yumuşak bir ciltle e, görebilirsiniz. 네 번째, 애터미 피부 진정 클렌저로 유명한 시카 젤 클렌저입니다. Bu da çok ünlü hassas ciltleri dengeleyen yatıştırıcı bir temizleyici. 피부와 가장 유사한 약산성으로서
무너진 pH 밸런스를 맞춰주고 피부 본연의 보습막을 지켜줍니다. Bu ciltteki bozulan dengeyi dengelemek için ve aynı şekilde nemlendirmeyi sağlamak için ikisi için kullanılıyor genelde. 독일 더마 테스트뿐만 아니라 눈, 안 자극 테스트 결과 안구 주위 피부에 자극이 없이 순하게 세안을 할 수 있어서 저희 아이들과 이것 역시 같이 사용하고 있습니다. 아, 그러면 눈에 발려도 문제가 없는 건가요? 눈에 들어가서 문제가 없다기보다는 자극이 네. 덜 되기 때문에 Aa, 따갑다거나 그런 게 훨씬 olmasa. 덜해요. Hmm. 네네네. Yani hem Almanya'daki bu derma testinden geçmişti ve şu özelliği de çok iyi. Bu göz etrafınıza sürdüğünüz zaman mesela çocuklara falan uygulandığında da gözde hiçbir yakma hissi olmuyor. 순한 세안제이기 때문에 아침에 가볍게 세안하기 좋고 진한 메이크업에 사용을 했을 경우에는 한 번 더 거품을 내서 세안을 해주시면 진한 메이크업도 깔끔하게 지워집니다. Sabah uyandığınızda cildinizi temizlemek için hafif bir şekilde kullanabilirsiniz ya da çok fazla makyaj yaptığınız zaman da hemen makyajı çıkarmak için çok iyi bir ürün. 더마 리아시카를 3주 사용했을 경우 임상 시험 결과 자료가 있습니다. Ve 3 hafta kullanıldıktan sonraki istatistik durumu bu. 피부 자극 개선 및 진정에도 눈에 띄는 효과가 보였고 Gözle görülür bir şekilde yaraları iyileştirdiği ve cildi yenilediğinin etkisi görüldü. 손상 피부, 수분 손실 개선에는 10% 이상 개선이 되었습니다. Bu ciltteki tahrişleri yenilemede bu kremi kullandıktan sonra yaklaşık %10 kadar bir yenileme artışının olduğu görüldü. 자외선에 의한 피부 자극 역시 개선이 확인되었기 때문에 야외 활동이 많은 분들과 자외선 노출이 많은 날에는 꼭 필요한 제품입니다. Bu işte genellikle dışarıda olan kişiler ve güneşin altında çok vakit geçiren kişiler için bu ultraviyole ışınların neden olduğu tahrişlerin iyileştirilmesine ve rahatlatmasına yardımcı olduğu için özellikle bu kişilere de kullanmasını öneriyoruz. 시험 대상자에게 사용 후 알레르기 또는 접촉성 피부염에 대한 이상 반응이 관찰됐는지 확인되었는데요. 이 부분 역시 한국 피부과학연구원 자료로 나와 있는데 전혀 큰 이상이 없는 걸로 확인되었습니다. Ve yine bu testlere bakıldığımız zaman bu derma real kikayı kullandıktan sonra bu test deneklerinde alerjik kontak dermatit veya herhangi bir tahriş edici kontak dermatit gibi hiçbir olumsuz reaksiyonun gözlenmediği test sonucu da alındı. 이건 제 사진인데요. 저는 한 달에 한 번 여자의 생리 주기가 되면 피부 트러블이 심해집니다. Bu şimdi benim fotoğrafım hani biliyorsunuz regal'dan önce her ay maalesef böyle ciltlerde sıkıntı ve sivilceler meydana geliyor. 턱 주위와 이마 주변에 꼭 트러블이 올라오고 이럴 때는 앱솔루트 스킨케어에서 꼭 더마시카로 바꿔서 바르고 있습니다. Özellikle bu regal'ın olduğu zamanlarda cildimde böyle sivilce veya böyle trouble'lar çıktığı zaman bu Dermasika setini kullanmaya özen gösteriyorum. 더마 리얼시카를 충분히 덮어준다는 생각으로 사용을 한 뒤에 저녁에는 마지막에 피로브 마스크팩으로 영양을 깊숙이 흡수되도록 하고 있습니다. Ve genellikle bu setin hepsini tamamen uyguladıktan sonra son adım olarak da bu maskeyi cildime uyguluyorum ve bu şekilde aşamalar devam ediyor. 하루는 시카크림 수면팩, 하루는 이브닝 케어 피로브 마스크팩을 하시기를 추천드립니다. Tur da tarım pegin가요? 네. 이브닝 케어 피로브 마스크팩이라고 해서 다른 제품이에요. Hmm. İki tane cilt maskesi var sabah ve akşam maskesi şeklinde. Bu şekilde iki maskeyi de uygulayabilirsiniz gündüz ve akşam olarak. 변화된 저의 얼굴이 보이십니까? Bu benim yüzümün bir fotoğrafı. 네, 피부의 빠른 진정과 재생 케어, 집중 케어가 필요할 때는 애터미 더마 리어시카를 사용해 주시기 바랍니다.
Ben de kendim de yaptım. Genellikle böyle cildimin çok hassas ve zayıf olduğu zamanlarda bu seti kullanıyorum. Size de mutlaka öneriyorum. 에타미는 내가 모델이 되고 내가 써본 감동이 전해져야 제품력을 알릴 수가 있습니다. Hani sizin de bu ürünleri kullandıktan sonraki hani hisleriniz ve geri dönüşlerinizi hani bilmeniz lazım ki hani o şekilde diğer karşıdaki kişilere de bunu iletebilirsiniz. 터키 파트너들을 늘 응원하면서 저 역시 열심히 하겠습니다. Türkiye'deki partnerlerimizi destekliyoruz ve biz de aynı şekilde destek olmaya çalışacağız size. 네, 오늘 저의 제품 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Benim bugünlük ürün tanıtımım bu kadardı, eğitimim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. 네, 우리 이하나 다이아몬드 마스터님의 제품 강의 들어봤습니다. 더 리얼 시카 세트, 터키에서 굉장히 인기가 좋은 제품이에요. Kendilerinden bugün eğitimi verdiği için çok teşekkür ediyoruz Hyona Hanım'a. Bugün de zaten bu sette Türkiye'de şu an çok popüler olmaya başladı. 네, 트러블에는 정말 한국에서 특화된 제품이니까 여러분들도 많이 사용해 보시면 좋을 것 같아요. Bu ciltteki tahrişlere ve trouble'lara çok iyi gelen ve Kore'de de bunun onayı alınmış bir ürün olduğu için size de mutlaka öneriyoruz. 네, 오늘 사업 설명을 시작하도록 하겠습니다. 화면 Şimdi 보이시나요? eğitimimize başlıyoruz. 네, Ekran görünüyor değil mi? 네, 보인다고 합니다. 오늘은 오토 세일즈 마스터가 되는 방법과 과정에 대해서 여러분들한테 설명을 드리려고 합니다. Bugün biz Auto Sales Master nasıl olunur yöntemlerinden ve sürecinden bahsedeceğiz. 첫 번째로 오토 세일즈 마스터가 어떤 건지, 무엇인지 알아볼 수 있도록 하겠습니다. Öncelikle Auto Sales Master dediğimiz şey nedir ona bakacağız. 애터미의 첫 번째 직급인 세일즈 마스터에 대한 조건입니다. İlk bu ilk adımlardan olan Sales Master'ın şartları bu. 네, 본인 PV가 70만 PV가 되고 좌측에 250만, 우측에 250만 PV가 보름 동안 달성되는 조건을 말하는 것입니다. Bu Sales Master olmak için en büyük şart sağda ve solda 250 binşer PV olup toplamda da 700 bin PV olması gerekiyor. 한 달을 반으로 쪼개서 1일부터 15일까지를 전반기, 16일부터 말일까지를 하반기라고 하는데 이 기간 동안 250만을 달성하면 세일즈 마스터가 됩니다. 그 총 한 달을 말씀하시는 네, 거죠? 한 달 중에 1일부터 네. 15일을 전반기, 16일부터 네. 말일을 하반기라고 하는데 그 중에 전반기에 250만을 달성하든지 하반기에 Hmm. 250만을 달성하든지 하면 세일즈 마스터가 주어진다고. Genellikle aylarımızı şöyle ayırıyoruz. Ayın birinden 15'ine kadar, 16'sından da sonuna kadar şeklinde ayırıyoruz. İsterseniz ayın başından ortasına kadar 250 bin PV'ye kadar getirebilirsiniz ya da ayın ortasından sonuna kadar 250 bin PV'den toplam 700 bine kadar tamamlayabilirsiniz. 그리고 세미 세일즈 마스터라는 단계도 있습니다. Ve semi sales master dediğimiz bir aşama da var. 같은 기간 좌측에 150만 PV, 우측에 150만 PV가 달성되는 거를 세미 세일즈 마스터라고 합니다. İki tarafta da 1,5 milyon olup bunun birleştiğine de semi sales master aşaması diyoruz. 한 달에 두 번 세미 세일즈 마스터를 연속해서 달성하게 되면 받을 수 있는 수당은 16,000 PV 정도 됩니다. Sağ ve sol olarak iki tarafta da bir ay içerisinde 1,5 milyon PV şarj tarafı almayı başarırsanız genellikle bu 16 bin TL civarı böyle bir komisyon meydana geliyor. 첫 번째로 여러분들께서 여러분들의 점수가 30만 PV가 되면 에이전트가 되고 네, İlk başta 300 bin PV ulaştığınız zaman bu agent oluyorsunuz. 그 다음 단계로 여러분들이 반기에 150만을 달성하는 세미 세일즈 마스터가 됩니다. Ve dediğimiz gibi ikinci aşama olarak da iki tarafta da 1,5 milyon PV'ye ulaştığınız zaman da sales master oluyorsunuz. 그 다음 단계로 반기에 250만 PV를 달성할 수 있는 세일즈 마스터 단계가 됩니다.
Ve ardından da en yüksek olan 2,5 milyona ulaştığınız zamanda da iki tarafta Sales Master oluyorsunuz. 여러분들은 사업을 진행하면서 이런 과정을 거치면서 세일즈 마스터가 될 것입니다. Siz girişimci olarak başlayarak böyle aşama aşama Agent, Sales, Semi ve Sales Master olarak böyle aşamalardan geçerek yükseliyorsunuz. 한 달을 반으로 쪼개서 1일부터 15일 250만, 250만을 달성하면 이 기간 동안 받을 수 있는 수당이 16,700, 그 다음에 16일부터 말일까지 달성하게 되면 16,700 해서 여러분들이 오토로 계속해서 세일즈 마스터를 유지했을 때 받을 수 있는 수당은 33,000 Türkiye 리라 정도 됩니다. Auto Sales Master olarak başladığınızda ayın başından ve sonuna kadar iki tarafta da 2,5 milyon PV yapıp ve ay ortasından da sonuna kadar 2,5 milyon PV'ye ulaştığınız zaman e, ilk- ay başı ve ortasına kadar 16 bin, yine ortasından sonuna kadar 16 bin olarak toplamda yaklaşık 33 bin TL gibi bir komisyonunuz meydana geliyor. 오토 세일즈 마스터는 계속해서 여러분들이 세일즈 마스터의 직급을 유지를 하는 단계를 말씀을 드립니다. Buradaki SM olarak yazanlarda Auto Sales Master olduğunuzdaki bu aşamaları gösteren etiketler. 터키에서는 오토 세일즈 마스터 정도 되면 애터미를 전업으로 진행할 수 있기 때문에 이 과정을 첫 번째 관문이라고 할 수 있습니다. Türkiye'de Auto Sales Master olarak böyle bir aşamaya denk gelebilirseniz hani tam olarak bir resmi bir satış uzmanı olabiliyorsunuz. 자, 그러면 오토 세일즈 마스터는 어떠한 과정으로 우리가 달성할 수 있는지 알아보겠습니다. Şimdi Auto Sales Master olma sürecini nasıl tam olarak başarabiliyoruz ona bakacağız. 첫 번째로 세일즈 마스터가 되려면 산하의 세미 세일즈 마스터를 좌우에 각각 한 명씩 만들어내면 됩니다. Öncelikle Sales Master olmak için bu aşamaya yapmanız lazım. İki sağınızda ve sol alt tarafınızda Semi Sales Master'ları koymanız gerekiyor altınıza. 그러면 이 세미 세일즈 마스터는 좌측에 150만 PV, 우측에 150만 PV가 올라오는 단계니까 좌측에서 150만 PV 매출을 달성하는 그룹, 우측에 150만 PV 달성하는 그룹을 만들어내면 됩니다. 왜 잠깐만요. 이거 세미 세일스 마스터가 이거를 네네. 만드는 거예요? 네네. 아, 세미 네네. 세일즈 Hı hı. 마스터. Ve bu sizin aşağınıza koyduğunuz semi sales master'lar onlar 1,5 milyonlar PV'ye ulaştığı zaman siz de buradan kazanç elde etmiş oluyorsunuz. 그러면 이 150만 PV 그룹은 좌측에 70만 PV 그룹, 우측에 70만 PV 그룹을 각각 만들어내면 150만 PV 그룹이 됩니다. Zaten bu yaklaşık 700 bin 700 bin olduktan sonra bu ardından da bu 1,5 milyon PV kısmına geçiyorsunuz. 그러면 이 70만 PV 또한 왼쪽에 35만 PV, 우측에 35만 PV의 그룹을 만들어내면 70만 PV 그룹이 됩니다. Bu ilk başta 350 bin 350 bin PV grubunu yaptıktan sonra ondan sonra da 700 bin 700 bin PV grubuna doğru yükseliyorsunuz. 마찬가지로 35만 PV 또한 좌측에 15만, 우측에 15만 PV가 각각 그룹이 달성되면은 35만 PV 그룹이 됩니다. Ve aynı şekilde bu böyle zaten artıyor. 150 bin 150 bin olarak başladığınızda da bu daha sonra da 350 bin 350 bin olarak yükselmeye başlıyor. 예. 자, 이거를 표로 만들어 봤습니다. 15만 PV 정도의 그룹이 된 거를 1단계, 그다음에 30만 PV 그룹이 된 거를 2단계, 그다음에 60만 3단계, 150만 4단계, 세미 세일즈 마스터 단계를 5단계, 세일즈 마스터 단계를 6단계로 표시했습니다. Böyle bir seviye tablosu hazırladım. 150 bin PV'de başladığınızda bu seviye bir oluyor. O 300 bin olan da seviye 2 oluyor. 600 bine ulaştığınızda seviye 3, 1,5 milyon ulaştığınızda seviye 4, Semi Sales Master olduğunuzda seviye 5 ve Sales Master olduğunuzda da seviye 6 oluyor. 각 단계별로 내가 30대 30 매칭되는 수당의 횟수를 표시했습니다.
2단계에서는 한 달에 한 번 수당, 3단계에서는 한 달에 두 번 수당, 4단계에서는 한 달에 네 번 수당, 세미 세일즈 마스터 단계에서는 한 달에 8번 수당, 그리고 세일즈 마스터에서는 한 달에, 이거 표시가 잘못됐어요. 16번 수당입니다. Görüyorsak ne? Hı 네, hı. 16번. Bu da komisyon sayısını gösteriyor. Birinci olarak bu ayda 30 300 bine geldiğinizde ayda bir kez komisyon alıyorsunuz. 600 bin olduğunda ayda iki kez komisyon. 1,5 milyon olduğunda ayda 4 kez komisyon. Semi sales master olduğunuzda 8 kez ve yukarıda yanlış yazılmış. Sales master olduğunuzda da 16 kez komisyon alıyorsunuz. 그래서 우리는 각 단계별로 성장을 계속해서 성장을 할 것이고, 우리는 각 단계별로 수당을 받아 나갈 것입니다. Bu şekilde aşamalardan geçildikçe bu şekilde de komisyonlarda böyle bir artış meydana geliyor. 그러면 맨 아래 단계인 1단계는 어떻게 만들어지는지 알아보겠습니다. Şimdi bu birinci seviye nasıl yapılıyor ona bakacağız beraber. 첫 번째 단계로는 이 첫 번째 단계가 소비자 그리고 애용자 단계라고 할 수 있습니다. Bu birinci aşamayı tüketici ve kullanıcı aşaması ve aynı şekilde kişisel tüketim olarak başlangıcı olarak düşünebilirsiniz. 내가 먼저 제품을 사용해보고 그 제품이 좋은지 안 좋은지 판단해보고 내가 계속해서 제품을 사용하는 단계를 얘기를 합니다. Öncelikle bizzat kendim uygulayarak, ürünleri kullanarak ürünler iyi mi değil mi onu test ediyoruz birinci aşamada. 그렇게 해서 내가 사용하는 것과 사람들에게 전달하는 그런 금액이 한 달에 30만 PV 정도 나오는 겁니다. 이거는 반기 보름에 15만 PV니까 한 달에 30만 PV 정도를 애용하는 애용자가 되는 1단계입니다. Kişisel tüketimlerinizi ve satışlarınızı toplam olarak ayda 300 bin PV'ye ulaştığınızdaki bu ilk aşama oluyor. 1단계에서 그 다음 단계로 올라가기 위해서 어떻게 해야 되냐면 그 다음 단계로 2단계로 올라가기 위해서는 나와 같은 내가 1단계는 해봤으니까 나와 같은 1단계를 좌우에 각각 한 명씩 양성하면 됩니다. Şimdi ikinci seviyeye geçmek için benim gibi seviye bir gibi ürünleri kullanan kişileri, benim gibi ürünleri kullanan kişileri sağ ve sol altıma yerleştirmeye başlıyorum. 내가 좌측의 1단계, 우측의 1단계인 사람들을 한 그룹씩 양성을 하면 나는 2단계가 됩니다. Ben bu şekilde sağ ve sol tarafıma bu ilk baştaki tüketicileri koymaya başladığım andan itibaren seviye 2 oluyorum. 이렇게 됐을 때 한 달에 내가 받을 수 있는 수당은 1000 튀르키예 리라입니다. Bu seviye 2'ye geldiğiniz zaman ayda 1000 TL komisyon almaya başlıyorsunuz. 이 팀원들과 함께 우리가 지금 하고 있는 교육 시스템에 함께 참여를 합니다. Ve bu takımdaki kişilerle beraber şu an yaptığımız gibi bu eğitim toplantılarına katılıyoruz beraber. 내가 3단계로 가기 위해서는 내 아래에 있는 팀원들이 2단계가 될 수 있도록 계속해서 후원을 해야 됩니다. Ve biz üçüncü seviyeye ulaşmamız için bizim bu altımızda bulunan bu tüketici kişileri seviye 2 olmaları için destekliyoruz. 내가 그렇게 했을 때 3단계가 되었고, 3단계가 되면 내가 한 달에 받을 수 있는 수당은 2000 딜키엘이랍니다. Bu şekilde seviye 3'e geldiğimizde altımızda kişilerin altında da yeni kişiler oluşmaya başladığı andan itibaren ayda 2 defa komisyon meydana geliyor ve 2000 TL kazanmaya başlıyoruz. 각 단계별로 내 아래에 있는 내 그룹들이 그 아래 단계, 내가 3단계라면 2단계가 될 수 있도록, 후원을 하고 교육을 하면 내가 그 다음 단계로 넘어갈 수 있습니다. Bu benim tam hemen altımdaki kişiler seviye 2 ve 3'e geldiği zaman ben diğer seviyeye atlayabiliyorum. O yüzden sürekli onları desteklememiz gerekiyor. 이러한 과정으로 내가 4단계가 되면 나는 한 달에 4천 티르키예 리라를 벌 수 있는 사람이 됩니다. Bu şekilde bizim takımımızın altındaki kişiler böyle artmaya başladıkça seviye 4'e çıkıyorum. 5단계는 세미 세일즈 마스터가 되는 단계인데 5단계부터는 수당 세미 세일즈 마스터 보너스가 합쳐져서 16,700 티르키예 리라 정도의 수당을 받을 수 있는 단계가 됩니다.
Ve bu seviye 5'e atladığınız andan itibaren aylık 16 bin komisyonunuz meydana geliyor. 이렇게 우리는 탄탄하게 세일즈 마스터 단계까지 단계별 성장을 하게 되는 것입니다. Ve bu şekilde bu Sales Master aşamalarından da geçerek böyle yükseliyoruz. 공통점은 무엇이냐면 내가 내 아래에 있는 팀원이 내 바로 밑에 단계가 될 수 있도록 계속해서 교육하고 후원을 해야 된다는 것입니다. Yani bunun asıl püf noktası dediğimiz gibi ben sürekli yükseldikçe benim altımda bulunan kişileri sürekli destekleyip onları da benimle beraber eğitime katılıp eğitim vermem gerekiyor. 이번에 오토 세일즈 마스터를 달성한 팀원의 수당 내역입니다. Bu da Auto Sales Master olan bir kişinin kazancının olduğu yer. 후원 수당과 직급 수당이 매주 발생을 해서 한 달에 수령한 3월 한 달, 올해 3월 한 달 수령한 금액이 32,300 딜케리라 정도 됩니다. Bu sağ ve solda gördüğünüz kazançlar ise her hafta geldiği kazançlar ve toplamda da aylık yaklaşık 30 bin, 33, 32 bin TL'ye ulaştığını görebiliyoruz. 이 팀원의 경우 이 단계별 성장을 굉장히 빠르게 진행을 했습니다. Bu gösterdiğim kişi bu 6. seviyeye kadar çok hızlı bir şekilde geldi. 그래서 3개월 만에 오토 세일즈 마스터를 달성을 했습니다. Tam 3 ayın içerisinde 30 sayısı master aşamasına kadar gelebildi. 1년에 1년이라는 기간 동안 12번의 세일즈 마스터를 달성하면 회사에서는 여러분들 배지를 지급을 합니다. Ee, Bir yıl içerisinde 12 kez bu Auto Sales Master olarak bu seviyeye geldiğiniz anda şirkette size bu tarz böyle bir rozet veriyorlar. 안정적인 수익을 벌고 있다는 증거이기도 합니다. Yani düzenli bir bu şekilde böyle bir girişimci işe sahip olduğunuzun kanıtı da olarak görebilirsiniz. 자, 그러면 오토 판매사는 어떠한 과정으로 달성될 수 있는지에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Şimdi de bu en yüksek aşamalardan olan Auto Sales Master'a nasıl geliniyor ona bakacağız. 첫 번째로는 제품 애용입니다. En önemlisi birinci olarak ürünü sevmek. 내가 제품을 먼저 사용을 해보고 제품에 대한 감동을 느낄 수 있어야 다른 사람에게도 전달할 수 있습니다. Dediğimiz gibi hani bir ürünü tanıttığımızda hani öncelikle o ürünü sevmiş olmamız lazım ve o üründen etkilenmiş olmamız gerekiyor. 우리 일은 제품에 대한 정보를 전달하는 것이 아니라 제품에 대한 감동을 전달하는 일입니다. Hani biz direkt olarak hani ürünü pazarlama olarak böyle bir teknik uygulamıyoruz. Hani üründen ne kadar hoşlandığımız, ne kadar etkilendiğimizi bunu hani iletmemiz gerekiyor. 내가 사용해보고 정말 좋았던 부분을 있는 그대로 상대방에게 설명하고 소개할 수 있어야 합니다. Hani siz bu ürünü kullandığınız zaman üründe tam olarak neyi sevdiğinizi, hangi özelliğinden hoşlandığınızı açık bir şekilde karşı tarafa açıklamanız gerekiyor. 내가 제품을 사용하지도 않으면서 상대방에게 제품을 사라고 할 수는 없는 것입니다. Yani ürünü kullanmadan karşı tarafa bunu tanıtmak doğru olmaz. 이렇게 제품을 매일 밤 체험하고 팀원들과 공유하면서 이 제품에 대한 생생한 후기를 같이 nanu는 게 좋습니다. Bu şekilde bizim yaptığımız gibi de ürünü severek ve her akşam ürünleri uygulayarak ve takım arkadaşlarımızla ürünle ilgili fikirlerimizi beyan ederek paylaşmamız güzel oluyor. 본인의 피부가 먼저 개선되고 바뀌는 모습을 보여야 상대방도 그 제품에 대한 관심을 가질 것입니다. Hani siz bu ürünü kullandıktan sonra cildinizde meydana gelen bu değişimleri karşı tarafla paylaşmanız gerekirken hani karşıdaki kişi de bu ürüne dair olan hani böyle bir güven ortaya çıkar. 애터미 제품을 통해 매일매일 체험을 하고 본인의 피부를 개선시키는 활동을 위해서 노력을 해야 됩니다.
Bu şekilde her gün olarak düzenli bir şekilde ürünü kullanıp deneyimlemeniz iyi olur. 그리고 판매 목표를 세워야 합니다. Ve aynı şekilde de satış hedefinizi belirlemeniz gerekiyor. 세일즈 마스터가 되려면 1일부터 15일까지 250만 PV를 달성해야 되기 때문에 내가 어떻게 계획적으로 세일즈 마스터를 달성할지 이렇게 표를 통해서 미리 계획을 세우는 것이 좋습니다. Yani bu şekilde sağdaki gibi bir plan tablosu hazırlamanız güzel olabilir. Hani ayın birinden itibaren 16'sına kadar e, 250 bine kadar nasıl ulaşacağınıza dair böyle bir hedef tablosu belirlemeniz iyi olur. 처음에는 내 주변의 인맥, 내 주변의 사람들이 소비자가 될 것이고 그들을 타겟으로 내 제품을 전달해야 되기 때문에 이렇게 판매 계획을 세우는 것은 굉장히 중요합니다. Öncelikle benim gibi ürünleri sevip kullanan kişiler ve yine aynı şekilde çevremdeki kişileri de bu şekilde takımıma katmam için böyle bir plan hazırlamak iyi olabilir başta. 판매 계획을 세울 때 하루에 30만 PV, 30만 PV가 매칭이 돼서 수당이 발생하는 그 구간을 생각하면서 판매 계획을 세우는 것이 좋습니다. Bu iki tarafta da 300 biner PB'ye nasıl ulaşacağınızın satış planlamanızı hazırlamanızı öneririm. 판매를 판매를 하기 위해서는 먼저 예상되는 구매 고객의 명단을 작성해야 됩니다. Öncelikle bu planı hazırlamadan önce bu satın almayı planlayan müşterilerin listesini oluşturmanızı tavsiye ederim. 명단을 작성할 때는 제품을 구매할 것 같은 사람의 명단보다는 내가 아는 모든 사람의 명단을 작성하는 것이 좋습니다. Yani sadece bu ürünleri sevip alacak kişiler gibi değil de tanıdığınız bütün herkesin isminizi listeye yazmanızı öneririm. 그들에게 전화를 해서 이 애터미 제품에 대한 감동을 전달하는 활동을 진행해야 됩니다. Ve onlara hani yazılı olarak olsun ya da arayarak olsun ya ben böyle bir işte ürün kullandım çok iyi diye hani mesela o ürünü sevdiğinizi ve etkilendiğinizi göstermeniz iyi olur başta. 그리고 내 계보도, 내 조직도를 보면서 내 조직도에 있는 팀원들과 역할을 배분하는 것이 좋습니다. Ve ben bu hani takımımdaki kişilere bakarak ona göre yine bu plan oluşturmam gerekiyor. 팀원들 또한 단계별로 성장을 해야 되기 때문에 나 혼자 판매를 하는 것이 아니라 내 아래에 있는 모든 팀원들이 함께 그들의 주변에 판매를 하게 되는 것입니다. Sadece hani benim altımdaki kişiler değil altındaki kişiler de hani satış yapmaya başlayacağı şekilde hepsini hani böyle destekleyip böyle bir plan oluşturmak iyi olur. 나 혼자서 한 달에 250만 PV라는 실적을 채우는 것은 쉽지가 않습니다. Yani benim tek başıma hiçbir destek almadan iki tarafta da 250 bin PV oluşturmam kolay değil. 하지만 내 아래에 있는 팀원들과 함께 협력해서 판매를 이루어 나간다면 그것은 정말 쉬워지는 것입니다. Ama benim altımdaki takımdaki kişiler bu şekilde hani satışları yaptırabildiği andan itibaren bu PV'lerin artışı çok kolay oluyor. 각 단계별로 그들의 목표를 달성할 수 있도록 개인의 목표를 알려주는 것이 중요합니다. O yüzden hani beraber bir şekilde hani bu PV'lerinizi arttırmak için takım arkadaşlarınızla beraber bu plan hedeflerinizi paylaşmanız birbirinize güzel olur. 그리고 이 판매를 하면서 서로 이 제품에 대한 그런 체험을 시켜주는 것도 굉장히 중요하다고 생각합니다. Ve bu şekilde hani satış yaparken takım arkadaşlarınızı buluşarak beraber ürünleri deneyimlemeniz de güzel bir adım olur. 함께 모여서 제품에 대한 감동도 전달을 하고 이렇게 체험도 시켜주고 어떤 게 좋았던 건지 서로 이렇게 소통하는 그런 시간이 반드시 필요합니다. Hep beraber böyle buluşup ürünün hakkında konuşup ürünün tam olarak neyi iyi, nesi kötü böyle ürünler tam olarak nelerden etkilendiniz bu şekilde paylaşmanız da çok etkili olur. 그렇게 감동에 대해서 전달을 하기 위해서는 먼저 내가
제품을 사용하는 것도 중요하지만 제품에 대해서 이해를 하고 이 제품이 어떤 역할을 하는지에 대해서 학습을 미리 해놓는 것이 굉장히 중요합니다. Yani ürünleri deneyip etkilenmeniz, sevmeniz de çok güzel ama ürünü tam olarak hani içeriğini, ürün nasıl içeriklere sahip, hani güzel noktaları nedir bunları öğrenmek için ürün hakkında eğitim almanız ve öğrenmeniz de güzel olur. 그래서 본인 피부에 대한 트러블이나 고민 상담이 들어왔을 때 정확하게 이 맞는 제품을 추천해 줄 수 있는 능력을 여러분들이 스스로 가져야 됩니다. O yüzden hani birisi sorduğunda hani tam olarak cildimde böyle bir sıkıntı var, böyle bir işte tahriş, hassas nokta bilmem ne var gibi hani sıkıntıları söylediği zaman ha, tam olarak hani bu iyi geliyor şeklinde ürüne dair bilgilerinizin olması iyi olur. 그렇게 하기 위해서는 내가 먼저 이 제품을 사용하는 것부터 중요하고 이 제품이 어떤 기능을 하는지 학습을 하는 것이 굉장히 중요합니다. O yüzden hani ürünü beraber kullanmamla da beraber üründe nasıl olduğunu öğrenmem iyi olur. 네, 다음으로는 오토 소비자를 만들어야 됩니다. Ve diğer aşama olarak da o oto tüketiciler yapmak gerekiyor. 오토 소비자란 제품을 스스로 쇼핑몰에 들어가서 구매할 수 있고, 그리고 제품을 스스로 주변에 soge를 하고, 제품을 스스로 회원 등록까지 할 수 있는 사람을 얘기하는 것입니다. Bu oto tüketici dediğimiz şey ürünü kişinin kendi kendine hani kullanması, kendisi isteyerek, severek ve yine aynı şekilde kendisi isteğiyle etraflarını tanıtan ve yine kendi başına üye olmayı tercih eden kişiyi bahsediyoruz. 이런 계속해서 재구매를 해서 사용을 하고 주변에 소개할 수 있는 오토 소비자들을 많이 만드는 것이 우리 비즈니스를 빠르게 성장할 수 있는 방법이라고 할 수 있습니다. Bu şekilde ürünleri kendisi severek tüketen kişileri takımımıza eklememiz bizim ilerlememizde daha hızlı olacaktır. 다음으로는 내 기준으로 좌우 양쪽으로 본인이 관리하는 소비자를 만들어야 됩니다. Ve aynı şekilde kendimi bu ortak noktada tutarak sağ ve solumda kendileri ürünleri severek alacağı bu oto tüketicileri eklemek gerekiyor. 지난 시간에 제가 양쪽 라인을 본인이 다 만들어 나가야 된다라고 이야기를 한 적이 있습니다. Diğer eğitimimizde bütün bu tüketicileri hani kendi kendilerini oluşturması gerektiğini söylemiştik. 예시를 한번 들어보겠습니다. 만약에 Şimdi bir örnek vereceğim. Hı hı. 만약에 내 왼쪽 라인은 내가 모르는 스폰서님이 소비자를 많이 배치를 해놨어요. Şimdi diyelim benimle aynı takımda olan bir sponsor hiç benim bilmediğim böyle kişileri ekledi sol tarafıma. 오른쪽에만 내가 등록시키고 관리하는 사람들이 있다고 가정해 봅시다. Ve sağ tarafta da benim tanıdığım, bildiğim kişileri eklediğimi düşünün. 내가 아는 사람들에게 제품을 판매하고 제품을 소개하고 제품을 그 홍보하는 그런 활동을 내가 아는 사람들에게만 했는데 내 왼쪽 사람들은 내가 모르는 사람들이기 때문에 나는 관리를 할 수가 없습니다. Yani sağ tarafımdaki kişilere ben hani o kişileri tanıdığım için eğitim verebilirim ve tanıtabilirim ürünleri. Fakat sol tarafımdaki kişiyi hiç tanımadığım için hani o tarafta hiçbir şey yapamıyorum. 사람이 많고 적음이 중요한 것이 아닙니다. Hani insan sayısının çok fazla olması önemli değil. 좌우 양쪽에 내가 관리하고 내가 컨트롤할 수 있는 소비자들이 반드시 고루 배치가 되어 있어야 됩니다. Önemli olan sistemli bir şekilde iki tarafta da benim tanıdığım ve kendim kontrol edip düzenleyebileceğim kişileri koymak. 그렇게 해서 내가 관리하는 오른쪽 사람들과 왼쪽 사람들을 내 스스로 관리를 해서 왼쪽에 250만 PV, 오른쪽에 250만 PV가 안정적으로 일어날 수 있도록 스스로 관리할 수 있는 능력이 있어야 됩니다. Bu şekilde ilk başta kendim iki tarafı da kontrol etmeye başlayarak 2.5 milyon PV'ye ulaşabilecek şekilde bu kişileri koydukça zaten alt tarafı da bu şekilde doğal bir şekilde kontrol bir şekilde artıyor. 내 왼쪽 그룹이
내 왼쪽 그룹 소비자가 30만 PV, 오른쪽 그룹 소비자가 30만 PV가 되는 것을 1매칭이라고 이야기를 합니다. Bu sağ ve sol taraftaki iki tarafta da üçer milyon kişileri oluştuğunda böyle bir grup meydana geliyor. 매일매일 이 30만 PV, 30만 PV가 매칭될 수 있도록 계속해서 우리는 훈련하고 노력을 해야 됩니다. İki tarafta da her ay en az 300 bin, 300'er bin PV oluşacak şekilde uğraşmamız gerekiyor. 그리고 우리가 제품을 구매할 때도 그냥 구매를 하는 것이 아니라 전략적으로 구매하는 방법을 알려드리겠습니다. Ve hani ürün aldığınızda da öyle hani hiç plansız bir şekilde değil de hani yine aynı şekilde stratejik olarak nasıl ürün almanız gerekiyor, seçip almanız gerekiyor onu öğreteceğim. 이것은 예시입니다. Bu bir örnek. 내 현재 누적 상태가 오른쪽에 20만, 왼쪽이 15만인 경우에 나는 적은 쪽의 라인으로 내려가서 구매를 하게 됩니다. Bu sağ tarafta ve sol tarafta en az 200 bin olmaya başladığı andan itibaren başlıyor ekip oluşturma. 내려갈 때 내 적은 쪽 중에 열심히 활동하는 사람의 아이디로 들어가서 그 사람의 상황을 또 체크를 합니다. Bu sol tarafındaki kişi diyelim bir kişiyi oluştururum alt tarafında. Öncelikle o kişinin mevcut durumunu kontrol ediyorum. 확인을 해보니까 이 사람의 같은 경우에는 왼쪽이 많이 부족합니다. Mesela bu sol taraftaki kişinin soldaki tablosuna baktığımızda çok böyle az olduğunu görüyoruz PV'lerin. 그런 경우에는 또 내려가서 그 밑에 사람의 점수를 체크를 합니다. 이 사람 같은 Daha 경우에는 so- Hı. 음, Hı hı. 오른쪽이 부족합니다. Şimdi daha sonra biraz daha aşağı indiğimiz zaman bu soldaki kişinin de sağ tarafındaki PV'lerin az olduğunu görüyoruz. 그러면 부족한 오른쪽으로 타고 내려가서 맨 아래에 있는 사람한테 제품을 구매하게 되면 이 사람, 이 사람, 그리고 나까지 모두 PV를 받아가기 때문에 세명에서 내가 제품을 구매하는 것만으로도 이 세명에서 혜택을 다 받을 수가 있습니다. Fakat diyelim bunlar eksik olsa bile bu en alttaki kişi bir ürün almaya başladığı andan itibaren o PV'ler onun üstündeki ve aynı şekilde bana kadar bize PV'ler eklenmiş oluyor. 내 점수가 오른쪽에는 넘쳐나고 왼쪽에 거의 30만 PV가 다된 상태를 가정해 보겠습니다. Şimdi bu sağ ve sol tarafta da bütün PV'lerimizin dolduğunu düşünelim. 이런 경우에는 내가 왼쪽에 4만 3천 PV만 구매를 하면 수당이 발생을 합니다. Ben en basitinden 44.300 PV'lik bir ürün aldığımda böyle yine bir kazanç meydana geliyor. 그래서 여러분들은 매일매일 yara분들의 누적된 포인트가 어느 정도 되는지 확인을 하는 것이 중요합니다. O yüzden hani ürünleri aldığınızda da sağ ve sol tarafa bakıp hangi puanınızın eksik olduğuna göre hani dengeleyip ilerlemeniz güzel olur bu puanları. 이 4,300 PV를 채우기 위해서는 한 300 디르키아 리라 정도의 제품을 구매를 해야 됩니다. Diyelim ürünleriniz biraz bu puanlarınız eksik kaldı. Hani 4300 PV'ye ulaşmanız gerekiyorsa yaklaşık bir 300 TL'lik harcama yapmanız yeterli olacaktır. 그렇다면 이 300 티르키예 리라치 제품을 구매를 하고 내가 받을 수 있는 수당이 1000 티르키예 리라인데 이것을 하는 것이 이득일까요? 안 하는 것이 이득일까요? Şimdi biz bu 300 TL'yi harcayıp bu PV'yi eklediğimiz zaman zaten komisyon olarak en az 1000 TL bir komisyon alırız. Peki hani bunu yapmak mı mantıklı olur yoksa hani yapmamak mı? 두 번째 예시입니다. 오른쪽은 180만 PV로 넘쳐나고 왼쪽에는 24만 정도의 PV가 누적돼 있다고 가정을 해봅시다. Bu da ikinci bir örnek. Sağ tarafta 1,8 milyon kadar PV var ve sol tarafta da 241 bin kadar PV'nin olduğunu düşünelim. 이런 경우에는 내가 좌측에 5만 9천 PV만 구매를 하면 1매칭이 됩니다.
Bu sol taraf için yaklaşık 59 bin PV'lik yani 1500 TL'lik bir harcama yaptığınız zaman bu iki taraf eşitlenmiş oluyor. 내가 59,000 PV 정도 구매를 하는데 한 1,500 티르키예 리라 정도가 필요합니다. 이 1,500 티르키예 리라를 구매를 해서 구매를 하고 커미션을 1,000 티르키예 리라를 받을 수 있습니다. Ve buna yine dediğimiz gibi 59 bin PV'ye ulaşmak için 1500 TL harcadığınız zaman komisyon olarak 1000 TL meydana geliyor. 그러면 이 1,500 티르키예 리라 정도에 되는 제품을 내가 구매를 하고 내가 수당도 받고 내가 산하에 있는 회원들도 도와줄 수 있다고 하면 이것을 해야 될까요? 하지 말아야 될까요? Şimdi 1500 TL'lik bir ürün satın aldığımız zaman bir de altımızdaki ortağa da PV olarak yardım edip bir de komisyon hani alabilseydim bu hani mantıklı olur muydu olmaz mıydı bakalım. 이렇게 매일매일 내 수당 체크, 커미션 체크를 하는 활동들을 계속해서 여러분들이 꾸준하게 연습하고 확인하는 습관을 들여야 됩니다. İlk başta bu şekilde böyle bir alıştırma kendinize kazandırmanız gerekiyor. Her gün sağ ve sol taraftaki bu PV'leriniz dengeli bir şekilde gidiyor mu onu kontrol etmeniz lazım. 다음으로는 터키 앱이 아닌 한국 앱을 설치하는 방법을 알려드리도록 하겠습니다. Daha sonra Türkiye değil de Kore içerisinde kullanılan bu uygulamayı indirmenizden bahsedeceğim. 현재 터키 앱은 실시간으로 포인트 계산하는 것이 한국 앱보다는 조금 어렵게 되어 있습니다. Türkiye'deki bulunan uygulamada biraz bu PV'leri hesaplandırmasını güncellemesi yavaş olduğu için Kore versiyonu kullanmanızı öneririm. 한국 애텀 여포를 깔게 되면 실시간으로 매출 확인이 가능하고, 그 다음에 전날 매출이 어느 정도까지 누적되어 있는지, 그리고 15일 반기 동안 누적이 어느 정도 되어 있는지 아주 쉽게 확인을 할 수가 있습니다. Bu Kore uygulamasında gerçek zamanlı satış durumlarınızı, önceki günün puan birikim durumunu ve yine puanınızın ne kadar biriktiğinizi kontrol edebilirsiniz. 플레이 스토어에서 찾아서 설치를 할 수도 있고, 제가 이 설치 링크를 이 줌 미팅이 끝나고 나면 각 팀방에 공유하도록 하겠습니다. Bu Play Store'dan zaten bulabilirsiniz. Ben de zaten linki de e, grupta da paylaşacağım toplantı bittikten sonra. 한국 앱을 설치를 해서 언어를 영어로 바꾸어서 사용을 해야 됩니다. 그 방법입니다. Bunu da indirdikten sonra Korece değil de bu dil kısmında İngilizce yazıyor. Onu seçebilirsiniz. 나중에 이 이미지도 함께 공유를 해드리도록 하겠습니다. Daha sonra bu kısmı da zaten sizinle paylaşacağım grupta. 한국 앱에는 이렇게 아주 용이하게 점수의 현황을 쉽게 볼 수 있도록 표시가 되어 있습니다. Bu Kore uygulaması zaten hepsi çok sistemli şekilde kurulduğu için bütün puanlamanızı görebilirsiniz an be an. 오늘자 기준으로 투데이를 클릭하면 오늘 날짜 기준의 점수 현황을 볼 수 있습니다. Bu Today yazan kısmı tıkladığınız zaman gün içerisindeki puan durumunuzu görebilirsiniz. 위에 작은 숫자는 지금 현재까지 발생된 오늘 발생한 포인트를 이야기합니다. Bu kısma tıkladığın zaman bugüne kadarki biriktiğiniz pointleri gösteriyor. 이 큰 숫자는 어제까지 누적된 점수와 오늘 발생한 점수가 합쳐져서 현재까지 누적되어 있는 점수가 얼마인지가 표시가 됩니다. Bu büyük sayılarla yazılan yerler ise e, geçmişten, dünden itibaren ve bugüne kadarki bütün biriken puanları gösteriyor. 아래에는 전날까지 적립된 포인트가 표시가 됩니다. Alttaki de bugün dahil olmayan önceki güne kadar biriken puanları gösteriyor. 그리고 나의 누적 포인트가 얼마인지, 나의 회원수가 몇 명인지도 한눈에 볼 수 있도록 정리가 잘 되어 있습니다. Ve yine bu en aşağı tarafta birikmiş puanlar ve altımdaki üyelerimde kaç kişi birikti onların sayısı görünüyor hepsi. 여러분들께서는 반드시 이 한국 어플을 설치를 하시고 여러분들의 점수가 지금 어느 정도까지 쌓여 있는지 꼭 확인을 하시면 좋을 것 같습니다. Mutlaka bu Kore uygulamasını indirip sizin bu günlük olarak bu puanları incelemenizi, kontrol etmenizi öneririm. 터키도
곧 이렇게 한국 앱으로 바뀔 예정입니다. Aynı şekilde Türkiye uygulamamız olan versiyonunu da bu şekilde Kore'deki gibi değiştirmeyi planlıyorum. 하지만 여러분들이 미리 배워 놓으시면 여러분들은 한 발 앞서서 비즈니스를 해 나가게 되는 것입니다. Fakat siz bu Kore uygulamasıyla baştan hani böyle alıştırma yapıp öğrenirseniz daha hızlı ilerleyeceğinizi düşünüyorum. 그리고 어제자를 클릭을 하면 어제자의 점수 현황을 볼 수가 있습니다. Ve bu dün yazan kısma tıkladığınız zaman da düne kadar birikmiş olan bu durumları görebiliyorsunuz. 예시입니다. 어제자에 오른쪽에 37만 포인트가 쌓여 있고 왼쪽에 9만 1000 PV가 쌓여 있는데 내가 앱솔루트 세트 21만 PV짜리를 구매를 할 예정입니다. 그러면 어떻게 구매를 해야 될까요? Şimdi diyelim bu düne kadarki olan puanlama durumunuzda sağ tarafta 376 bin var, solda da 91 bin kadar olmuş ve ben hani bunu eşitlemeyi tamamlıyorum bu absolute seti alarak. Bunu nasıl yapmalıyım ona bakacağız. 한국 앱에서 리니지, 조직도를 클릭해서 이런 경우에는 내 왼쪽 점수가 모자라기 때문에 왼쪽에 맨 아래에 있는 사람들 아이디로 들어가서 21만 PV를 구매를 하면 여기에 있는 모든 사람들이 21만 PV 혜택을 다 받게 됩니다. Şimdi bu Lineage kısmına tıkladığınız zaman daha sonra sol kısma geliyorsunuz. Sol kısma diyelim en altta bulunan kişinin ID'siyle bu Absolute seti alıyorsunuz. Daha sonra o aşağıda zaten PV birikmeye başladığı andan itibaren yukarıya doğru bütün kişilere de o PV dağılmış oluyor. 구매를 할 때 이 사람의 회원번호를 확인을 하고 구매를 할 때는 터키 앱에 들어가서 구매를 합니다. 단 구매를 할 때 전일자로 어제자로 선택을 해서 구매를 하면 어제자로 매칭이 이루어지게 되어 있습니다. Şimdi bu şekilde bu kısma geldiğiniz zaman öncelikle kişinin üyelik numarasını kontrol ediyorsunuz. Daha sonra Atomi Türkiye uygulamasına gelerek bugünün tarihiyle değil bir önceki dünün tarihini seçiyorsunuz. Ondan sonra o dünün tarihindeki eksik olan kısmı eklenmiş oluyor. 이렇게 여러분들이 매일매일 매칭을 시킬 수 있는 그런 역량을 가지는 것이 중요합니다. Bu şekilde hani her gün bir şekilde biriken puanları kontrol edip eşleştirmek önemli. 우리 팀에 있는 모두가 이 일일 매칭을 이해를 하고 모두가 이렇게 활동한다면 어떻게 될까요? Bu şekilde takımımızdaki ekipteki kişilerle beraber düzgün bir aktif bir şekilde çalışmaya başlamamızda nasıl olur sizce? 그렇게 했을 때 내가 한 노력이 모든 시스템을 통해서 수당으로 다 받게 되는 그런 시스템 소득이 만들어질 것입니다. Daha sonra böyle düzenli herkes sistemli bir şekilde çalışmaya başladığında düzenli bir gelir sistemi oluşmuş oluyor. 오늘 드렸던 내용은 너무 어려운 내용일 수도 있습니다. 왜냐하면 처음 들었기 때문에. Bugün ilk defa duyduğunuz için biraz içerik size zor gelebilir. 하지만 제가 여러분들께 이런 사용 방법이나 이미지들을 다 공유를 해드릴 예정이고, 앞으로도 자주 이 강의에 대해서 여러분들한테 반복해서 설명을 드리도록 하겠습니다. Yani bu zaten toplantıda gösterdiğim bu fotoğrafları da sizinle paylaşacağım ve aynı şekilde eğitimimizde de ileriki eğitimimizde de sizinle açık bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. 여러분들이 사업을 진행하면서 이런 사항들을 이해를 하고 여러분들 모두가 오토 판매사가 될 수 있도록 최선을 다해서 여러분들을 돕겠습니다. Bu şekilde eğitimlere devam ederek sizi hani destekleyeceğim ve hani 30 sayısı olana kadar da sizinle bu eğitimleri paylaşmaya devam edeceğim. 네, 오늘 강의는 여기까지입니다. Bugün eğitimimiz buraya kadardı. 네. 자, 오늘은 시간이 너무 늦어서 바로 투표하고 마치도록 하겠습니다. Şimdi saat geç olduğu için hemen oylamaya geçeceğiz. 네. 승훈 사장님, 우리 그 아이디가 뭐 어떤 거죠? 마이크 안 들려요. 승훈 SM3. 잠깐만요.
어딨지? 마이크 한번 켜주시겠어요? 잠깐만요. 오케이. 네, 네, 해주세요. 마이크 켜고, 마이크 안 들려. 마이크 다시 켜주세요. 이제 됩니다. 네네. 화면 공유하겠습니다. 네. 화면 보이시나요? 아직 안 보여, 아, 이제 보여요. 네, 뭐예요? 그러면 시작하겠습니다. 네. çekilişe başlıyoruz. 할림에, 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 할림에 씨 당첨입니다. Halim, 캡처해 주세요. Halime Hanım seçildi. 네, 이어서 하겠습니다. 네, 한 명 더 뽑겠습니다. Bir kişiyi daha seçeceğiz. 데리야, 데리야, 당첨입니다. Derya seçildi. 네. 자, 돌려주세요. 네, 돌리겠습니다. 누구지? 하, 캐논님, Canan Hanım 당첨입니다. seçildi. 네. 이제 공유 꺼주세요. 캡처해 주시고. 자, 당첨되신 분들은 저한테 개인톡으로 혹은 여러분들 한국 리더분한테 알려주시면 선물을 보내드리도록 하겠습니다. Şimdi bu 선물은, seçilen kişiler kendisine mesaj atarsanız ya da Kore'deki temsilci kişileri sponsorlarınıza yazarsanız hediyelerinizi göndereceğiz. 네, 선물은 이 엑스퍼트 마스크입니다. 마스크. Hediye bu expert maske. 네, 우리 오늘 인사하고 마치도록 할게요. 사진 한번 찍을게요. 포즈, Bugün hep beraber bir fotoğraf çekinelim, poz verin, 포토. bitiriyoruz. 잠깐만요. 잠깐만요. 한 번만 더 찍을게요. Bir daha, bir daha çekiyoruz. 어? 자, 포토. 자, 한 번만 더 찍겠습니다. 오늘 사람이 많아요. Bir daha çekeceğiz. 네. 자, 사랑해요. Sizi seviyorum. 오케이. 네. 네, 수고하셨습니다. 다음 주에 뵙겠습니다. Çok teşekkür 마치겠습니다. ediyoruz. Daha sonra 바이바이. görüşmek üzere. Bye bye. 바이바이. 전화주세요. 좋은 하루 되세요. 네, 감사합니다. 네.